Napoléon Bonaparte. Quand la mer se referme sur la gloire, il reste la mémoire. Sainte Hélène, le crépuscule de l'Aigle, 1815-1821. Napoléon revint en France, non plus comme un héros, mais comme un condamné d'histoire. Il abdiqua une seconde fois, sans éclat, sans larmes, presque en silence. L'Aigle plia ses ailes une dernière fois. Cette fois, on l'envoya plus loin, au bout du monde, sur un rocher perdu dans l'océan, Sainte-Hélène. Là-bas, entouré de brumes et de soldats anglais, il contempla l'horizon sans fin et dit un jour à son compagnon de captivité : « Ce monde m'a aimé, puis trahi. Mais ma gloire est de ne pas l'avoir compris trop tard. » Et quand le vent soufflait sur l'Atlantique, on aurait dit qu'il murmurait encore « La France, l'armée, Joséphine. » Sainte-Hélène, le crépuscule de l'Aigle, 1815-1821. La mer, immense et grise, encerclait le rocher de Sainte-Hélène comme un tombeau liquide. Le vent y soufflait sans répit, charriant des parfums d'algues et de solitude. Là, dans une maison austère appelée Longwood, vivait un homme qui avait commandé à l'Europe entière. Napoléon n'était plus qu'un nom enfermé dans la brume. Autour de lui, quelques fidèles, Bertrand, Montholon, Las Cases et des soldats anglais, impassibles, qui le surveillaient jour et nuit. Il ne portait plus le manteau impérial, mais une simple redingote grise, celle des jours de campagne. Les journées s'étiraient, monotones et lentes. Il marchait dans le jardin, seul, les mains derrière le dos, regardant l'océan comme on regarde le passé. Parfois, il parlait tout haut, à lui-même, ou traçait des cartes dans la poussière, comme si, d'un geste, il pouvait encore redessiner le monde. Il dictait ses mémoires. Chaque mot était un champ de bataille reconquis, chaque phrase, un drapeau planté sur le temps. Ses compagnons notaient, fidèles et émus. Ainsi, il bâtissait son dernier empire, celui de la mémoire. Mais le climat, humide et cruel, rongeait lentement sa santé. Les fièvres revenaient, les douleurs aussi. Il vieillissait vite, comme si la gloire s'évaporait de son corps.